Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ? Teˇ g'aˇ le le chehˇ ha cawˬ sha cawˬ chehˇ laˇ? G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve mehˍ. G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a taˇ kaꞈ chiˇ mvuh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ April ha pa 16 nyi, shiˉ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 21 leh 22 hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ nyi leh yawˇ htaꞈ haꞈ leh, Nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ k'oꞈ-e leh hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh nawˬ k'awꞈ laˬ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yawˇ g'a kaˇ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ nawˉ lehˬ te leh dawˇ haˍ jaˇ leh k'oꞈ-e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hkawꞈ aꞈ teˇ pawˆ k'o suhˍ g'a ve laˇ? Maˇ heˆ leh hkawꞈ aꞈ teˇ k'awꞈ pawˆ piˇ-a leh, toˍ nyaˆ g'aˇ u hpehꞈ k'ai ve laˇ? Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ jaˇ la htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ la htaˇ, awˬ meh bvuhˬ la htaˇ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ htaˇ, chaw haꞈ paˍ haꞈ ma peh htaˇ, biˇ lawꞈ-oˬ, a shaꞈ teꞈ ve biˇ lawꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ puiˉ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ, awˬ na lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ chaw teˇ hpaˍ g'a laˇ k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh-oˬ laˇ? Laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ hk'aˇ htaꞈ dawˬ ve hk'e, shaˍ dawˬ k'o shaˍ iˉ kaˆ shiˆ ve hk'e le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, nyi hk'aˇ suh laˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ ve nyi ma lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ nyi hk'aˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. Cuˇ yiˍ, hpu shi, awˬ meh bvuhˬ ve, chehˇ sha ve, chaw haꞈ maˇ ve, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi nyi hk'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ suh chehˇ ve, suh ceh suh g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ dawˇ chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ leh co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ ca na nyi la htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ chi yawˇ lehˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te biˇ-oˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ htaˇ, nawˬ teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ k'oˆ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˉ te leh k'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Chi awˬ lawn k'o, yawˇ mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 17 te 27, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 19 te 29, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18, ka naˉ 18 te leh 28 awˬ kaˍ lo, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ kaꞈ awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ hkawꞈ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve, nehˬ ve, g'a G'uiˬsha taˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ hpehꞈ ve chi yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve teˇ maˬ yawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ cawˬ ve, lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ biˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi nyiˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, yawˇ chi aˉ yaˇ daꞈ ve kaꞈ g'a taˍ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'a taˍ ve. Chi pa taw awˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yawˇ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ ve Yeˍsuˆ geh laˬ htaˇ, gu neh laˇ-oˆ tehꞈ maˇ k'oˆ le. Yawˇ chehˇ sha cawˬ sha ve kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ chi G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na yuˬ te biˇ chehˇ-a lawˬ. Chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ, haˉ chaw haˉ paˆ taˇ te, shu mawˇ taˇ hk'awˇ, lehˬ shu mawˇ jeˬ htaꞈ taˇ shiˉ lai le. Maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ, nawˬ pa nawˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ ya te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ na yuˬ leh te chehˇ pa taw, bon hk'aw shiˉ hk'aw kaꞈ nyi ma hpfuhˇ leh ha lehˬ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ lawˬ. Chi pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ hkawꞈ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hkawꞈ ceuˬ chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, nawˬ k'awꞈ biˇ la gaˇ k'o, naˍ baꞈ suhˍ hpehꞈ gaˇ k'o, teˇ maˬ-ehˉ k'awꞈ htehꞈ-a tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Nawˬ awˬ hk'aw leh hkawꞈ maˬ cawˬ leh biˇ-a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh biˇ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ gaˬ-e tuˬ awˬ pon, teˇ maˬ k'awꞈ htehꞈ-a k'o, oˇ ve teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ-oˆ. Peuˬ k'o, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ k'oˆ ve, chi teˇ maˬ htaꞈ nawˬ htehꞈ k'oˆ leh nawˬ lehˬ naˍ baꞈ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ nehˬ chi ve lehˬ, yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve yaˇ nehˬ g'a hpehꞈ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, aˉ yaˇ cawˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve, chehˇ sha ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve hkawꞈ maˬ chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ maˬ k'awꞈ htehꞈ piˇ-a ve teˇ yanˇ, biˇ jaˇ ve naˍ baꞈ suhˍ maˇ k'awꞈ hpehꞈ la leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Toˍ nyaˆ le suhˍ, vaꞈ u le toˍ nyaˆ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh maˇ k'ai g'a. Mawˇ jeˬ aꞈ pa taw, yawˇ mehˆ hpfuhˇ dawˬ tiˉ te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ tuˬ k'oꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ biˇ lawꞈ ve toˍ nyaˆ hpehꞈ k'ai ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a, pawˇ keu maˇ g'a ve htaꞈ pa taw yoˬ. Nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui. Nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ. Teˇ ceuˬ oˇ ve nawˬ biˇ la gaˇ k'o, teˇ ceuˬ oˇ ve htaꞈ g'a te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ bon maˍ hkawˇ ve awˬ lonˉ maˬ daꞈ jaˇ ve hkawꞈ maˍ cawˬ ve htaꞈ teˇ maˍ pawˇ piˇ-a leh suhˍ hpehꞈ la ve laˇ. Daꞈ jaˇ ve hkawꞈ maˍ cawˬ ve htaꞈ teˇ maˍ pawˇ piˇ-a leh toˍ nyaˆ hpehꞈ k'ai ve laˇ. A shu yawˇ awˬ to k'awꞈ chaˍ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˇ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Peuˬ k'o nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh la-oˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ awˬ pon hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ ve le. Aˉ yaˇ cawˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve, aˉ yaˇ kanˇ paˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ, yaˇ nehˬ g'a hpehꞈ ve teˇ ceuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, a shu geh laˬ taˍ ve le. G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ leh awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh taˇ sheˉ lai chehˇ. Awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ sheˉ lai-oˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve nyi ma, yawˇ ve co ha, yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ g'a ve k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ piˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ piˇ maˇ g'a lawˬ. Yawˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ nehˬ g'a hpehꞈ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, aˉ yaˇ cawˬ ve, paw sha ve, chehˇ sha ve, bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ a ve kaꞈ, chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ k'o maˇ biˇ sheˍ lawˬ. Chi teˇ hpaˍ chi a shu awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve le. Chi teˇ hpaˍ chi awˬ mawˇ jeˬ ceh hpehꞈ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon ceh hpehꞈ ve lawˬ. Leuˉ leh aˬ htoꞈ ma g'a cawˇ ve le. Awˬ bon aꞈ kehˉ awˬ bon piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a cawˇ ve lawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'o, nawˬ ngaˬ geh lo hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ taˍ kaꞈ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi tcuh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve kanˉ, a shu yawˇ ve geuꞈ hk'a peu-eˬ teh taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve shehˆ ka nehˉ ngaˇ leh hkawꞈ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma awˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ taˇ g'aˇ va. Hk'a te hk'a dawˇ hk'a peuˬ k'o G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ. Oˇ hk'e te k'o nawˬ cawˇ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. A shaꞈ teꞈ ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ peun leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh peuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ le, a shaꞈ teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, 119 pawˆ biˇ chi ma teˇ ha ngaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e te a shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ haˍ ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve, paw ve sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, kanˇ paˆ aˉ yaˇ cawˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ co-e teˇ co-e ma ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh hkanˍ yuˬ la taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e g'aꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ ve leh hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ ceh tiˉ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw awˬ paw sha ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ ve lehˬ, kaˍlaˍoˆ teˇ hkeh g'oˍ naꞈ hkawˇ hk'aw loꞈ e ve aꞈ kehˉ haˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ naˆ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ na maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw na maˇ g'a ve le. Paw sha ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e haˍ ve le. Paw sha ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ-aˬ. Maˇ g'a loꞈ e tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ-aˬ. Loꞈ e haˍ k'oˆ ve, haˍ kuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ a shu yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve, hpu shi cawˬ k'o hk'a peu-eˬ te g'a ve dawˇ ve le. G'uiˬsha te laˇ k'o g'a ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ hpu shi cawˬ k'o hk'a peu-eˬ te g'a ve tehꞈ dawˇ leh, hpu shi htaꞈ g'aˇ va ve nyi ma teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e haˍ ve, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ la k'o, ngaˬ shiˍ ngaˬ puiˉ-a ngaˬ cawˬ ngaˬ te g'a. Nyi ma uiˍ ve cawˬ la htaˇ nyi ma nehˬ lehˬ ve mehˉ k'ai ve, shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ cawˇ hpehꞈ la ve, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hpu shi piˇ-a nyi, tawˇ uiˍ tawˇ mvuh yaw k'ai laˇ ve, yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ ve hk'e hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi mawˇ jeˬ yuˬ baˬ piˇ-a k'o, yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te puiˉ ve chaw hk'e k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve. Hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ chaw yaˇ htaꞈ nyi ma dawˇ uiˍ dawˇ mvuh ve cawˬ la tcuh puiˉ ve pa taw, hpu shi htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ hpu shi cawˬ maˇ laˇ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ ve haˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ yaw k'o, hpu shi cawˬ-a laˇ k'o, chaw yaˇ chi-a Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve le. Hpu cawˬ paˍ teˇ hpaˍ nyi le, hpu cawˬ maˇ laˇ k'o, bvuhˆ ve leh awˬ yehˬ keuˉ ve caˇ tuˬ caˇ laˇ. Maˇ caˇ k'o, miˬguiˬ ve ha lehˬ taˇ pyawˬ te-a laˇ le, awˬ miˇ ma maˇ maˇ heuˆ ve te-a laˇ. Maˇ heˆ k'o, hpu liꞈ guiˇ ve, maꞈ tehˬ maꞈ caˉ dawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te guiˇ-a laˇ. Taˇ pyawˬ te ve k'oˆ ve chi ca ponˬ maˇ g'a le. Hpu shi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ taˇ pyawˬ te ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ bon maˍ kuiˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e le, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hpu shi cawˬ-a laˇ k'o, lehˬ awˬ miˇ ma e heuˆ k'ai ve, caˇ tuˬ caˇ k'ai ve, lehˬ chi hk'e oˇ hk'e te k'ai ve, luˬ k'ai ve, hawˉ hk'aˆ paˍ luˬ ve hpu shi cawˬ-a laˇ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpu shi maˇ k'awꞈ cawˬ laˇ k'o, luˬ ve hpu shi g'a tuˬ awˬ pon, lehˬ hpu shi cawˬ ve chaw geh pawehˇ leh awˬ chawˇ te leh hpu shi cawˬ ve chaw geh heuˆ k'ai leh yehˬ k'a luˬ ve, hpu shi hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve pa taw luˬ k'ai ve. K'o, hawˉ hk'aˆ paˍ chaw cawˬ laˇ k'o luˬ ve, yaˇ miˇ ma chaw maˇ cawˬ laˇ k'o luˬ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw yehˬ k'a luˬ k'ai ve taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw hpehꞈ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, hpu shi cawˬ paˍ lehˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ jaˇ ceˇ. Yaꞈ taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ ve haˍ k'oˆ ve, k'o, hpu shi cawˬ ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ ve haˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Sheˉ lai ve yawˇ ve mawˇ aꞈ yawˇ sheˉ lai ve, maˇ baˬ taˍ ve, maˇ piˇ taˍ ve, maˇ taˇ taˍ ve le. Chi pa taw yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpu shi chi tiˉ ngawˉ a ve pa taw, k'ai maˇ g'a. Nawˬ ve mawˇ jeˬ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ htaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yawˇ mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˉ k'ai ve k'o, awˬ lawn k'o, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ, shu aꞈ maˇ piˇ taˍ. Yawˇ mawˇ ceh tiˉ shawˍ a ve, chi pa taw yawˇ k'awꞈ htoꞈ k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Hpu shi cawˬ maˇ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la leh k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hehꞈ hkehˉ ve, G'uiˬsha nawˬ aꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ la ve le. Tawˇ naˉ ve shehˆ chi awˬ hk'aw lo, suhˍ leh k'awˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ paw sha jaˇ ve taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Paw sha jaˇ k'o nawˬ aꞈ maˇ loˍ tehꞈ ngaˬ k'oˆ tuˬ ceˇ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Haˍ g'awˇ jaˇ leh shu mawˇ ca hk'awˇ k'o hk'aw leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ te luˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ htaꞈ teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve caˇ tuˬ ceh pehꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, bon lawˬ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui kaˇ jaw taˍ ve yoˬ. Hpu shi cawˬ maˇ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hehꞈ hkehˉ puiˉ ve, G'uiˬsha maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ puiˉ ve, ngaˬ te k'o aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ puiˉ ve pa taw, hpu shi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ-aw. Gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ ve yoˬ. Haˍ tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a k'o leh, hpu shi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ tanˇ ve luˬ ve htaꞈ maˇ maˇ te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ jaˇ ve shiˍ uˉ tcuhˍ teh taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hkawꞈ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ htehꞈ biˇ a ve ceh ceh, biˇ jaˇ ve naˍ baꞈ suhˍ hpehꞈ la maˇ g'a. Tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ htehꞈ biˇ a k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, toˍ nyaˆ a hk'e le k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi nawˬ hk'aw leh hk'aˬ ma cawˬ le, hkawꞈ maˬ cawˬ laˇ. Yeˍsuˆ teˇ maˬ htehꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ pawˇ a leh suhˍ maˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ geh lo hkawꞈ maˬ cawˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ maˬ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ pawˇ hkanˍ ve pa taw, nawˬ toˍ nyaˆ hpehꞈ k'ai chehˇ-oˬ laˇ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, hkawꞈ aꞈ teˇ pawˇ k'o suhˍ g'a ve yoˬ. Chi lehˬ biˇ lawꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, teˇ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh a shaꞈ maˇ teꞈ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a taˍ ve, yaˇ nehˬ g'a hpehꞈ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, aˉ yaˇ kanˇ paˆ uiˍ ve, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ peh ve, chehˇ a cawˬ sha puiˉ ve leh, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ ve yoˬ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve kaꞈ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ shu htaꞈ maˇ tanˇ piˇ leh ngaˬ hui awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh maˇ k'ai k'o, ngaˬ hui lehˬ toˍ nyaˆ ceh hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Toˍ nyaˆ taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. Naˍ baꞈ suhˍ biˇ jaˇ ve hk'aw hpehꞈ la tuˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon teˇ maˬ k'awꞈ htehꞈ piˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon, nyi ma sha ha lehˬ ve awˬ bon, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˇ la htaˇ ngaˬ hui geh cawˬ laˇ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'oˆ awˬ tehˬ awˬ na ve bon shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ ve pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ biˇ lawꞈ ve naˍ baꞈ suhˍ hk'e le ve biˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh, teˇ nyi ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ ve bon hkawˇ na ve henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve, g'a te ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˉ g'a te le le geh g'a nawˬ chehˇ leh nawˬ ve kanˉ hk'aw yehˇ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve bon chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui awˬ na miˬ tcuhˉ aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ paˍ shaˆ hpawˇ lo cawˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˇ maˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon maˇ g'a lawˬ tuˬ nyiˉ laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh bon yehˬ teˇ maˬ le le yehˬ miˉ hpaw leh bon lawˬ g'a tuˬ, kanˇ maˇ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve pawehˇ te g'a tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha ve k'a mvuh hkawˇ chiˇ mvuh hkawˇ tawˆ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve awˬ kaˬ lo g'a chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi teˇ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Zoom awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon g'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha ngaˬ hui geh haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve aˬ poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ nyi ma awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ leh G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve pa taw ngaˬ hui htawˇ co ha hpawˇ lo leuˉ leh uiˍ la mvuh la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ haˍ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Loˍ chehˇ cuˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ le loˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ leh, daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve geh teˇ geh ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ leh haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ jaw k'ai leh daꞈ ve awˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ kaˬ laˇ tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ leh chiˇ nyi ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpaˇ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ hpaˇ ceˇ ve, ngaˬ htaꞈ kaˬ laˇ tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ nyi ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpaˇ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, bon shiˍ chehˇ chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ shawˍ paˍ zuhꞈ muiˉ k'aˉ ve maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ shaˍ chehˇ taˍ ve, nawˬ ve hkui sheh htaꞈ yawˇ maˇ paiˍ tcuh laˇ. Maˇ daꞈ ve hk'aw haꞈ shaˉ ve, ngaˬ htaꞈ kaˬ laˇ tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpaˇ ceˇ hpaˇ leh, bon shiˍ chehˇ chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ naw k'awꞈ htaꞈ mvuhˇ nyi g'uiˇ piˇ laˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ htaꞈ ha pa baˬ ve, Jawˇmawˇ leh nawˬ ve laꞈ shaˉ paˍ hpawˇ lo nawˬ peu kuiˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve, ngaˬ htaꞈ kaˬ laˇ tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpaˇ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, bon shiˍ chehˇ chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ leh shaˍ g'awˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ shawˍ chehˇ taˍ ve, co co taiˍ taiˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh lo hk'a htaˇ kaꞈ peuˬ chehˇ tuˬ ve, ngaˬ htaꞈ kaˬ laˇ tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpaˇ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, bon shiˍ chehˇ chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve,